Kongestus się zrobił nad nami, dlatego pada. Nie masz kowadła? Nie ma, to nie kowadło, to jest nowy cebek się robi. Nowy cebek, chłopie, zaraz utrzaśnie. Kongestus się zrobił nad nami, dlatego pada. Nie masz kowadła? Nie ma, to nie kowadło, to jest nowy cebek się robi. Nowy cebek. Wirtualny matematyk Michał Zieliński. Po ekshumację zwłok ofiary katastrofy 10 kwietnia wraca świeża. Fleszów coraz więcej. Otwarcia O jaki ładny, o mam na filmie, super. Ja na filmie mam. Dużo jest co? Stroboskop, Krzysiek, ty nie widziałeś stroboskopa. To jest pół stroboskop. Nie widziałeś stroboskopa. To jest pół stroboskop. Bo jednak jak trzymasz aparat, koncentrujesz się trochę na aparat. Ale słuchajcie, to będzie więcej zdjęć niż z całego sezonu. połowy marca. Warszawa marca. O jaki ładny, ładna chmurówka, piękna. Mam, jest. Chmurówka była piękna. O ładny piorun. Coraz częściej błysk. O jaki ładny. W Tarnowie fajna burza będzie. Słucha, no nie? Dać ci go? O jaki piorun mam. Nie ma problemu, wiesz? O jaki O jaki Ona już przeszła. O jaki piękny teraz mam. Rozbój. Udało ci się? Tego nie. Tak po 5 kilometrów. O jaki piękny mam. 3 sekundy. O jaki Ale piękny. dużo do ziemi. Co 50 sekund jest do ziemi. Śmiał, że białeczka No aparat jest ciężki jak cholera. tutaj mam teraz dużo, nie miał żadnych ciągów. A mówił, że kejpa nie będzie. No Grzeszów nic nie miał dzisiaj, miał największe kejpa, nic nie miał. Mierząc się fantastycznie krzyżuje w górach. No i cała Bardzo reprezentacja dobrze. Jesteś Paweł? Kropi coś znowu. Ale mam fajny film. Dobra, chyba się uczyło, nie wiem. Jutro słońce O jaki piękny. Jaki powyginany. No zajebisty. że możemy spodziewać się Zajebisty ten cały. oraz intensywnych burz połączonych z silnym wiatrem, a na wschodzie niewykluczone też opady gradu. W centrum kraju zarówno zdarzą przeważnie No pada. A znowu pada, skąd pada? To nie jest kowadło już. Co? Wurdzik.